Ég hef alltaf haft áhuga fyrir stjórnmálum og þessum lista mikið af ungu fólki, frábæri fólki sem gaman að vinna með. Við höfum verið duglegi í málefnavinnunni og stefnumerkunin skýr. En svo segi ég náttúrulega eins og margir segja sem fari í útsverið. Það var hringt í mig og ég lét til leiðast.